Эфирга республика сонуннарын көрөҕүт студияға Лилия Уваровская үлэлиибин үтүө күнүнэн маҥнай биэри сүрүн чаһаттан билсин. Республикатааҕы Ис дьыала министерствотын киэҥ мунньаҕар ааспыт сыллааҕы үлэ түмүгүн таһаардылар. Тааттатааҕы киин балыыһа хирургическай салаата эпэрээссийэни оҥоруу саҥа ньымаларын киллэрэн ыарыһахтары чөлүгэр түһэрэр. Үөһээ Бүлүү улууһун Муокас көркүлүү мини-театрын сүрүн артыыһа Вячеслав Николаев кэриэһигэр ахтылҕан киһэтэ буолан ааста. Ил Дархан Айсен Николаев Саха сиригэр гааһынан хааччыйыы инфраструктуратын саҥардыы туһунан этиилээх дойду бырабыыталыстыбатын вице-премьерэ, дойду президенигэр Уһук Илин боломуочалаах представителэ Юрий Трутнев ыыппыт энергетика мунньаҕар кытынна. Республика салайааччыта дойду энергетикаҕа министиэристибэтигэр Дьокуускайдааҕы ГРЭС магистральнай гаас турбатын бастакы утаҕын туруга мөлтөҕүн иһитиннэрдэ. Онон бу боппуруос быһаарыллан, былааҥҥа киириэхтээҕин эттэ. Маныаха Юрий Трутнев Уһук Илиҥҥэ инвестиционнай бырайыактар энергетика өттүнэн ыарахаттардаахтарын бэлиэтиир. Республикатааҕы Ис дьыала министиэристибэтин киэҥ мунньаҕар ааспыт сыллааҕы үлэ түмүгүн таһаардылар. Тустаах тэрээһиҥҥэ Ил Дархан Айсен Николаев кытынна. Ол курдук, сыл түмүгүнэн экономика уонна коррупция хайысхатынан барыта 586 буруйу кэһии бэлиэтэммит, бэлиэтэммитин иһитиннэрдилэр. Наркотигы эргиниигэ тэрээһиннээх буруйу кэһии түмсүүтүн Дьордон биир кыттааччыта холуобунай эппиэтинэскэ тардыллыбытын, хүрбаҕас киилэ наркотик былдьаммытын отчуоттаатылар. Маны тэҥэ мунньах кэмигэр Ис дьыала министиэристибэтин бастыҥ үлэһиттэрин наҕараадалаатылар. Бу иккитинчи бөтүө сыл сыл саҕаныттан биһи министрбитинэн сыал-сорук турбута. Ыарахан буруйдары арыйыы, силиэстэлээһин уонна общественнай миэстэлэргэ буруйу оҥоруу аччааһын туһунан уонна сокуонна хастыын ситэлик оҕолорго улахан күүстээх үлэлэр ыытылыннар. Уонна оттон хааҕа хаа боппуруостарыгар биһи оройуоҥҥа хааны бэлэктээһиҥҥэ киэҥ хабаһыннаах үлэлэр ыытылыннылар. Өлүөнэ күргэтигэр ууну өтүппэт тутууганан 2 тоннаттан тахса тимир конструкцияны оҥордулар. Бу уопсай былаантан 60 бырыһыаҥҥа тэҥнэһэр. Тимир каркастары кураанах сирдэри оҥорууга туһаныахтара, конструкция сороҕун киин куоракка номнуо аҕалан тураллар. Сотору кэминэн хомуйан саҕалыахтара. Бэлиэтээн эттэххэ, Арассыыйаҕа муостаны тутуу технологиятыгар маннык кафердамнары тутуу аан бастакытын ыытыллар. Ууну өтүппэт тимир тутуулары муоста киин уонна икки өттүнэн пилоннары тутарга туһаныахтара. Үс пилоннарга анаан барыта түөрт тыһыынча тонна конструкцияны оҥорор былааннаахтар. Сылаас күн-дьыл туруута Саха сиригэр кыһыҥҥы суоллары сабыы болдьоҕун уларытыан сөп. Урукку сылларга тэҥнээтэххэ, быйыл дьаһал эрдэлиир чинчилээх. Бу туһунан Ил Дархан Айсен Николаев иһитиннэрдэ. Кини үгүс кыһыҥҥы суолга муус халыҥа бу кэмнээҕи нуорматтан чарааһын эттэ, онон Ил Дархан билигин таһаҕаһы тиэйиини эрдэлээн ыытарга сүрүн болҕомто ууруллуохтааҕын чопчулаата. Маныаха 656 тыһыынча тонна таһаҕаһы табаары массыыналарга тиэйэн ыраах бөһүөлэктэргэ сүөкүөхтээхтэр. Мантан 214 тыһыынчата хоту улуустарга таһыллыаҕа. Быйыл Арктика диэки хаар чарааһынан муус 80 сантиметр халыҥаата, онон Арктика суоллара тэрилтэ үлэһиттэрэ 9 хоту улууска тиэрдэр суолу икки нэдиэлэ эрдэлээн оҥордулар. Онон суоппардар табаары таһаҕаһы аһы-үөлү сыыйа таһан эрэллэр. Бэлиэтээн эттэххэ, хоту улуустарга барыта 214 тыһыынча тонна илдьиллиэхтээх. Усть-Нераттан Муомаҕа барыыга, хонуу өттүгэр барыыга иннэ наартарын ирдээхпит тыалаахха. Онно биһиги сыл аайы биһиги үлэһиттэрбит иккилии техниканан дежурство тураллар. Кэлбит барбыт массыыналар, техникалар хааттарбаттарын курдук онно дежурствоннан бу дьоннору таһааран пункты обогрева диэн турдубут. Ол эбэтэр дьон массыыната алдьаннаҕына тиийэн хүрбэ тонналаах контейнеры утеплии гынан оһохтоон, түннүктээн, оронноон, үөлэстээн холобур бу алдьаммыт киһи киирэн иннэ холобур кэтиһиэн көмөнү. Тааттатааҕы киин балыыһа хирургическай салаата Таатта улууһун бочуоттаах олохтооҕо үрдүк категориялаах хирург-быраас Иван Викторович Константинов аатын сүгэр. Алексей Семенов салайар бастыҥ үлэлээх отделениеҕа бу сылларга эпэрээссийэни оҥоруу саҥа ньымаларын киллэрэн, ыарыһахтар чөлгө түһүүлэрин чэпчэтэллэр. Сиһилии бу туһунан Жанна Бурмистрова кэпсиир. Төһөлөөх киһи уот абытай ыарыыттан босхоломмут, дэҥтэн-оһолтон эчэйиитин эмтэппит хирургия салаатыгар күн бүгүн үс хирург, икки реаниматолог үлэлиир. Реанимациялаах 16 киһи сытан эмтэнэр палааталаах хирургическай салаа барыта 30 үлэһиттээх. Түүннэри-күнүстэри сүпсүлгэнэ тохтообот, дьону быыһыыр, атаҕар туруорар соруктаах бу эйгэҕэ сыл устата 300-тэн тахса эпэрээссийэни оҥороллор. Есть тенденция, что увеличилось количество желчекаменной болезни населения. Очень много стало острых холециститов, и все это приводит к тому, что пора уже думать о внедрении новых технологий, таких как видеоэндоскопические операции, то есть операции через точечные разрезы, проколы мозга брюшной полости, через которые удаляется желчный пузырь с камнями. Второй год в нашей больнице работает эта стойка. Успешно оперируем пациентов с желчнокаменной болезнью. В год до, за прошлый год проведено 70 с лишним операций. Эмискэ иһимэйдэн күстээх баайдыгы өлдөн скорая ыҥыраммыт бу кэлэн быыһанан олоробун диэххэ үөспүн үөспүн үөм ирэҥэ уубутун ылан бырахтылар Үүттээн киирэннэр. Үүттээн киирэннэр түргэн баайдык отделение үлэһиттэригэр баларыгар улахан махтал. Үчүгэй көрөллөр эбит, көрөллөр истэллэр эбит. Сиэгин көрсө кэлэн баран иһин ыарыыта эмискэ тииһи курдук киирэн ууга-уокка түһэрэн суһаллык манна киирэн быыһаммыт Сергей Спиридонович үрүҥ халааттаах аанньалларыгар махтала балысхан. Үөс уонна муҥурдаах ыарыыларын билигин маннык дьөлөҕөс нөҥүө киирэн оҥороллоро чахчы түргэнник уонна ыарыыта суохтук чөлгө түһүүгэ сүҥкэн көмөлөөх. Хирургия салаатын тэбэр сүрэҕэр бу курдук киһи олоҕун күннэтэ быыһыыллар. Конечно, будем развивать дальше эту технологию видеоскопическую. Ну, займемся скоро, в ближайшие годы, торакоскопическими операциями, то есть операции на грудной клетке, органа грудной полости. Күн туллар күһэҥэ быата быстар ыксаллаах күннэргэ күн-ый буолар дьоммут өрүү маннык бэйэҕэ эрэллээх, киэҥ билиилээх, идэҕитигэр бэриниилээх буолуҥ, чэгиэн сылдьыҥ. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта. Киин куоракка патриотическай иитиини сайыннарыы тула стратегическай сессия буолан ааста. Тустаах тэрээһин дойдуга Аҕа дойдуну итиэннэ республикаҕа Ийэ дойдуну көмүскээччи сылларыгар ананна. Манна уопсастыбаннай тэриллиилэр итиэннэ анал байыаннай дьайыы бэтэрээннэрэ уонна дьоруойдара кытыннылар. Сессияҕа сүрүннээн үүнэр көлүөнэҕэ дойдуга бэриниилээх буолуу тугун уонна республикаҕа оҕону иитиигэ патриотизм суолтатын туһунан кэпсэттилэр. Биһиги республика Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев Ил Түмэҥҥэ анал этиитигэр эппитэ бу Саха сиригэр патриотическай иитиигэ үлэлиир биир тэрилтэлэр, общественнай хамсааһыннар биир тэтимнээх үлэлиэхтээхтэр диэн биир ситиминэн ол чэрчитинэн оттон билигин республикаҕа баар тэрилтэлэр тэрилтэлэри кытта мунньан бу 25 сылга хайдах үлэлиирбитин патриотическай иитиигэ хайдах үлэни ыытарбытын чопчулаһа сылдьабыт. Онон бу үлэ түмүгүнэн биир кэлим былаан тахсыаҕа, биир тэтимҥэттэн үлэлиир курдук үлэни олохтуохтаахпыт. Уус Алдан улууһугар Георгий Белоусов кини кимий диэн биэриитэ биһирэннэ. Ол курдук улуус историятын кыраайын үөрэтэр түмэл бу биэрииттэн көҕүлэнэн оройуон тэриллибитэ 95 сылыгар сыһыаннаах эмиэ кини кимий диэн оонньуутун тохсунньуттан саҕалаата. Тэгил тэҥнээх хамаандалар тайсыыларын Айаал Молокотин сырдатар. Саҥа дьыл өрөбүллэригэр бар дьон кэрэхсэбилин ылбыт Георгий Белоусов кини кимий диэн оонньуутугар олоҕуран улуус түмэлэ бэйэтэ күрэх ыытарын тохсунньуттан саҕалаата. Быраабылатыгар тиийэ биллэр ыытааччы оонньуутун курдук. Күн бүгүҥҥээҥҥэ диэри испииһэк сайаапка түһэ турар, биһиги онтон үөрэбит эрэ. Оонньуубутугар сонун сүүрээн киллэрбиппит диэн манна пазллар киирдилэр. Ол эбэтэр дьоннор хаартыскалара, өссүөннэрэ, төрөөбүт дааталара уонна кини кимнээх буолалларын туһунан информация. Ол курдук бүгүн тэгил тэҥнээхтэр кииристилэр. Мүрү маҥнайгы нүөмэрдээх орто оскуолатын уонна Бригантиния диэн Герой Егоров аатынан сопхуос Түүлээхтээҕи салаатыгар бииргэ үлэлээбит дьон хамаанда туруоран көрдөөх оонньууну бэлэхтээтилэр. Бэйэм Таатта сылдьабын уонна бу Уус Алдан улууһун биллиилээх дьонун тустарынан кинилэр тугу үлэлээбиттэрин тустарынан элбэҕи биллим уонна бу бэйэм коллегаларбын кытары кэлэн кыттан олорорбуттан үөрэн олоробун. Оонньуу үс түһүмэҕиттэн төһө даҕаны ыарырҕатталлар иккис, хараҕынан таайыыны бары сөбүлээтилэр. Бэл диэтэр ыйытыыта аҕыйаҕын мыыннылар. Тэрээһин аллахай биһирээтибит, то аллахай элбэҕи биллибит, көрдүбүт. Хата аллахай мин холобура билбэтэхпин биллим. Иккис түһүмэх ити харах. Диэн аллахай уустук этэ то хим туораатыбыт быһалаах. Интэриэһинэй. Интэриэһинэй. Эрбии биитин курдук тэҥ киирсии түмүгэр доҕордоһуу кыайда. Кыттааччыларга оонньуу бүтэһигэр туоһу сурук итиэннэ саха народнай поэта Иван Мигалкин кинигэтин бэлэхтииллэр. Айаан Молокуодьа, Владимир Копырин, Уус Алдан. Үөһээ Бүлүү улууһун Нам нэһилиэгин Муокас көр-күлүү мини-театрын чаҕылхай сулуһа сүрүн артыыһа Вячеслав Николаев кэриэһигэр ахтылҕан киэһэтэ буолан ааста. Кини туруорбут инсценировкаларын хаттаан дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрдүлэр. Валерия Золотарева салгыыр. Мини-театрга артыыстыырынан эрэ муҥурдаммакка Вячеслав Николаев уус-уран киинэлэргэ уһуллан бэстибээллэргэ икки төгүл бастыҥ эр киһи оруолун ылбыттааҕа. Сүүрбэттэн тахса сыл сыанаттан түспэккэ көрөөччүлэр биһирэбиллэрин ылбыта. Нэһилиэнньэлэри, туохтары кэриэммит, ота иһин бэйэбитин көрдөрбүппүт. Улахан то куоратынан иһин улахан барбатахпыт гынан бараммыт биһи бу бэйэбит дэриэбинэбит иһиэр, бу дэриэбинэлэр бу Үөһээ Бүлүү иһиэр баас барытыгар сылдьыбыппыт. Үчүгэй баайытык. Так биһи юмористическай соҕус биһиэнэ буолар постоянно. Биһи ылаабыппыт лидер курдук сылдьыбыта. Муокас театрга бииргэ артыыстаабыт доҕотторо Вячеслав туһунан сылаастык ахталлар. Айылҕа биэрбитин оҕолуу хаҥарарабын. Онно кини папам буолан оруолун хаста да оонньоото. Мантан чаҕылхай артыыс этэ дии саныыбын. Олох кылгас олоххо чаҕылхайдык олорон ааста. Элбэх дьоҥҥо көрү-күлүүнү бэлэхтээтэ дии саныыбын. Дьикти майгылаахпыт биһи. Муннубут анныгар манна сылдьары муннубут анныгар баары бэлиэтии көрбөт үлэлээхпит. Бу киһи сылдьар, сылдьар, кыттар, кыттар, ыллыыр, үҥкүүлүүр, ыҥкалыыр, сылдьар баар. Онтукабыт буоллаҕына биһиги ылаабыппыт дьоннор умсугуйар, сүгүрүйэр туохтара диэн өйдөөбөккө сырыттахпыт диэн. Улахан киһибитин үтэрбит эбиппит диэн. Бу маннык кэриэстэбил киэһэтэ ыытарга туруннубут диэххэ. Кэриэстэбил киэһэтигэр кэлбит ыалдьыттар Вячеслав олоҕун уонна ситиһиилэрин кэпсиир быыстапканы сэргии көрдүлэр. Атаһалаабык киһи киһитинэн боростуой, постоянно күлэ үөрэ сылдьааччы. Таһыраа звездалаан да ылааччы. Кини оттон главный роль. Табаарыс быһыытынан эмиэ үчүгэй. Туохтаҕына киһи куһаҕаны этэр кыаҕа суох. Ол иһин киһи кэриэстиир буоллааччы. Иһин уонта да хаһылы бииргэ алтыһа сырыттахпыт. Быйыл манна Нам нэһилиэгэр кулун тутар ыйга Вячеслав Николаев аатынан өрөспүүбүлүкэ таһымнаах театрдар икки ардыларыгар күрэх тэрийээри бэлэмнэнэллэр. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Күнүскү сонуммут итинник этэҥҥэ буолун, киэһэ алта чааска көрсүөххэ диэри.